Ketika anak kucing diselamatkan bebek, di sebuah halaman belakang, seekor anak kucing terjebak di selokan kecil. Dia meong dan meong. Tapi tak ada yang datang. Sampai datanglah sang pahlawan, seekor bebek. Bukan bebek biasa. Ini bebek Batman. Dengan kepakan kaki dan keberanian tinggi, dia dorong kucing itu keluar dari selokan pakai paruhnya. Mereka nggak ngomong apa-apa. Tapi kamu bisa lihat, itu awal dari persahabatan sejati. Kalau kamu punya teman kayak bebek ini,